Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu nuebe di febrüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku nos ta kaba di hasi nos orashon, nos ta forwak ku abo tambe hasi di bo ya ku nos por komprondé kiko Dios ta bai papia ku nos riba e djadumingu nuebe di febrüari aki ku e titulo di awe ta Te ki dia, o Señor? No solamente ta ekspresá e problema di maldat den konteksto kontemporáneo, sino tambe den Skritura mes. Job 30, 26, Jeremia 12, 1, tambe 13, 22 di Jeremia, Malakia 2, 17 i Salmo 10, 1. Kon e tekstonan aki ta trese e problema di maldat na e promé plano di e eksperensia humano? Job ta bisa, Ora mi tabata spera bon, malu a bin, ora mi tabata spera lus, skuridat a bin. Jeremias ta bisa, Bo ta semper hustu, o Señor. Ora mi trese mi kaso bo dilanti, di bèrdat lo mi kier a diskutí asuntu di huisio ku bo. Pakiko e malbado ta prosperá den su kaminda? Pakiko tur esnan ku ta trata ku traishon ta biba trankil? Jeremias ta bisa, I si bo bisa den bo kurason, Pakiko e kosnan aki a sosodé ku mi? Pa motibu di e magnitut di bo inikiedat, bo sayanan a wòrdu kitá i bo ilchinan a keda bisto. Malakias dos diesshete ta bisa awor, Boso a kansa Señor ku boso palabranan, tòg boso ta bisa, Kon nos a kans'é? Dor ku boso ta bisa, Tur hende ku hasi maldat ta bon den bista di Señor, i E tin delisia den nan, òf Unda e Dios di hustisia ta? O Salmo ta bisa, Pakiko Bo ta para leu asina, o Señor? Pakiko Bo ta skonde Bo mes den tempunan di angustia? E tekstonan aki ta lanta hopi pregunta ku ainda awendia nos tin. Dikon ta parse manera kos ku e malbado ta prosperá i esnan ku ta hasi malu ta benefisiá di nan maldat? Si no ta semper, pero tòg hopi biaha. Dikon e hustu ta sufri asina tantu? Unda Dios ta ora ku maldat ta tuma lugá? Dikon tin biaha Dios ta parse di ta leu i asta manera kondí for di nos? Loke sea nos bisa tokante e preguntanan aki i e problema di maldat, por lo general nos mester perkurá di no bagatelisá maldat. Nos no mester purba di resolvé e problema minimalisá e tipo òf kantidat di maldat riba mundu. Maldat ta hopi malu i Dios ta odi'é asta mas tantu ku nos ta odi'é. Pues, nos por uni na e gritu ku ta resoná atraves di Skritura komo reakshon na e kantidat di maldat i inhustisia riba mundu, Te ki dia, o Señor? Mateo 27, 46 ta bisa, I banda di tres or di atardi Hesus a sklama na bos altu, bisando, Eli, Eli, lama sabatami? Ku ta nifiká, Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Kon bo ta komprondé e palabranan aki di Hesus? Kiko nan ta transmití tokante kon maldat a toka Dios di un manera mas remarkabel? Na e krus, Hesus mes a hasi e pregunta, Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Mateo 27, 46. Spesialmente aki nos ta mira ku maldat ta toka Dios mes. En bèrdat asombroso, resaltá poderosamente den e sufrimentu i e morto di Kristu na krus, kaminda Tur e maldat di mundu a baha riba dje. Pero asta aki tin speransa. Loke Kristu a hasi riba e krus a derotá e fuente di maldat, Satanas, i eventualmente lo deshasí di maldat kompletamente. Hesus a sita e palabra ei for di Salmo bintidos, un, Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Pakiko bo ta asina leu di yuda mi, asina leu di e palabranan di mi sklamashon? E sobrá di e salmo ta finalisá den viktoria. Na e krus, Kristu tabata fiha su bista riba un speransa ku na e momentu ei e no por a mira. O kon nos por haña konsuelo for di su eksperensia ora ku nos tampoko no por mira speransa nos dilanti i esnan ku ta biba pa medio di fe? Amen, amen, aleluya, ruman. Kada un ta un. M'a yega na final di esaki, ruman, i m'a kumpli. M'a kumpli ku mi parti den Echonan binti, bintiseis. P'esei bo si ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Oke, awo abo tin ku kumpli ku Mateo 28, diesnuebe. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di Dios, i batisá nan den nòmber di e Tata i di e Yu i e Spiritu Santu. Pero, si bo no por sali afó, semper mi ta bisa bo, Sherry, e no keda mi nada mas, nada menos awor aki di gradisí bosnan ku nos por a studia e lès aki huntu. I mañana, mañana, ke mañana? Mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. I te mañan ku Dios su poder. Kandela!